ko jalan dia di Jehovah bisa di atasmu. Haleluya. Tuhan Yesus Kristus Tuhan kami. Amin. Mari kita
una ko olo matatindak kon hata na sabuto maraloho donga jolma patik masa kuluhon dan dari hariangan ni roham bagas ni dongan dan dari hariangan ni roham donga saripe ni dongan mana na kosona bawa mana na kosona bawa mana lebuna mana kudara mana dia be ugasan di donganmu buhado padok di debata tadi patik nasa pului ordo ahuro jaho debata minna debatata paguguna suatu dosa jala parimas silulu dosa ni ama tu inoparna rodi sudu patuluhon rodi sudu paton inopar ni akan nasogoro hadiah alai asiru rohaku yakka nama ribu-ribu akan nama holong ni roh hadiah naso mangalaosi patiti ilo sahatna atau orang pangilogu pemahita sia Tuhan di bata ada Tuhan di bata selalu Tuhan amin mengadakan mengadakan batik ini amin mari kita kuliah Tuhan Yesus Kristus si Panguluhani. Amin. Baga-baga nilibatan, taringot wasisaan di dosa. Musa pe akadulok dalahumutal pe akarubean. Alay anggo parasi ni rohokku na sotutupa Musa siako. Jalapadan ni hadameokku na sotupa humordit. Ninna Jehovah si asiho. Hasanga pun ma di debatana di gijang. Amin. Marede huria. Rosa
hata ni debata terupok epistel di hari mingguta sadarion ima natar surat di Johannes biddu sada mamukka masyana sada sahat rodi ayat cia tajahama marsika sorin dimulanai nunga ado katai jala saur tu debatado hatai jala debatado hatai imana saur tu debata dimulanai saluhutna imarhite sian hataido ubahen nama jadi jaladanga dong nanggosada sian naung jadi naso marhite siani di bagasan hatai do hamuluan laos hamuluan do panondangi hajol maut na marsinodang do panodangi di bagasan naholom alai dang dijakon naholomi hehe do sada halak si guru di debata si Johannes do gowarna si tidangi do ibana ubah naro asa di hati dakko panodangi anggiat gabe porsea saluhutna marhite sian ibana nang apala ibana panondangi nama katigakon panondangi do tahe alai nunga madokro ujui tu portibion panodang nasitongi na manodangi nasa jolma ido sahatna martangi yang mahita martua doakan atau mangihon hatan di debata jala nau peopsa amen marede huria tidakon maha porsea utai songon nahi na tidakon idongata saha porsea disadok portibion rak mahi tamadok ahu porsea di debata Jahoba ido ama pargugo nasu hatu dosan na tumapalangit dohotano ahu porsea di Yesus Kristus anak di debata Jahoba na sesadai imana tinubuhon ni si Maria na gabe-gabe siya todi porbadia adorang sohabubuan ido tuhata na tumaon na bernit di panguhuman ni silatus na matetarpazal do ibana di hau pinorsilang na tua tu banuatoro dong itanom na mulak mangulu di hari patuluhon na manaik tu surgo lauhudul tu siamun di debata Jahoba na manai pargugu na sohatu dosani di sima ibana pay mamulak sogo tu tanoon manguhumi halak na mangulu dohot na mate ahu porsea di todi porbadia dala adong sada huria na badia huria hato panyala Kristen akka na badia dohot dia sesan di dosa dohot dia tay na madok mulak mangulu sogo daging ni halak na mate dohot dia nguluan na sora sudah amin. Tabegima korna ni sinuarahon ni inhana.
Kabigi Major, Bikin Namasa, Shalom. Titik kuliah Manang Warta Jemaat Minggu Tahun Baru 5 Januari 2025. Diiringi doa dan ucapan syukur kepada Allah Bapa, Anak dan Roh Kudus, Parhalado mengucapkan salam dan selamat mengikuti kebaktian Minggu saat ini. Bagi Bapak, Ibu, Saudara-saudari yang berulang tahun kelahiran dan pernikahan dalam minggu ini tanggal 30 Desember 2024 sampai dengan 5 Januari 2025, kami mengucapkan selamat ulang tahun. Kasih dan kuasa Roh Kudus menguatkan iman dan pengharapan kita kepadanya. Bagi yang menjalani perawatan sakit dan pemulihan, kiranya kasih setia Tuhan Yesus memberkati, memberi kekuatan, kesembuhan dan penghiburan yang sempurna. Firman Tuhan, au mardala di jolom, jala pahornopon akka betul-betul.
Ropo hakuma aka pitu tobaga, jala segaku aka sordak bosi. Aku sendiri hendak berjalan di depanmu dan hendak meratakan gunung-gunung, hendak memecahkan pintu-pintu tembaga dan hendak mematahkan palang-palang besi. Yesaya 45 ayat 2. Nama ragam. Parjulu rapot parhalado. Hobar tu pangaradio ni huriata namar hadomuat tu penyusunan program Pakko Basion. Dohot rencana anggaran belanja tahun 2025. Di hari Sabtu tanggal 10 Januari 2025, patu paun ni huriata do rapot parhalado, maringanan di ruang Matius masuk pukul 10 WIB. Marhite titingon, pinangi doma tu sudi parhalado, asa retaro madohoti rapoti. Paduahon, titing marbagas, titing parjolo, neng majalo pasu-pasu marbagas manang horipema, Jose Harun Lubat Turuan. Anak ni amang situa parulia Lubat Turuan, tubuni inang Edis Purnama Boru Nababan. Siakuta Kompleks Timah, Kelapa 2 Blok AA Onopulusada, Depok. Huria HKBP Cijatung. Dohot Orwana Ayu Purnama Adriani Siahaan. Boroni Amang Jeri Mangaripun Siahan. Tubuni Inang Baik Abuah Boru Sitijak Siakuta Onasapang Paiduan Kecamatan Balige Toba. Huria HKBP Paiduan Resort Paiduan Pohan. Pamasu-masuo dari Senin tanggal 27 Januari 2025 di HKBP Paiduan Resort Paiduan Pohan masuk pukul 10 WIB. Patuluhon pelebulanan keluarga. Amplop pelebulanan keluarga tu bulan Januari 2025 nunga radebe di kotak na di teras nigari jataon. Tabuak bima Jala Papungota Mai di hari Minggu tanggal 12 Januari 2025 naroon. Mulia tema di sudi panupahyota dihuriai by sangap guarni Tuhatta. Paupaton ucapan terima kasih. Marhite titingon huria pasahaton mauliate tudongata nasian wiksia pal mekarsari. Nong pasahaton satu set bunga altar di Parminggota Sadarion. Songonima titing namasa di tonga-tongani huriata di bagasan nasa mingguon. Aka titing nasing buima tajaha di lembaran titing nadong di tengah tabi. Saya di pasu-pasu di Batamahita di sudi panggulmiton ni ngoluta. Horas. Mare dehuria hutma tapasahat peliata pelia sadaa dohot pelian sadabi. Tolong
martang yang mahita. Dami ni debatan na sumurung siya sa luhut na roha, ima na mga ramoti ak hati-hati doho pikiran muna, di bagasan Kristus Jesus Tuhatay. Amin. Oras madihita sa luhut na amang inang, hata ni debata nasa hatu hita di mingguta sa darion, ima na nienet siyan buku panurirang Jeremia bidu 30 nama muka siya na 10 sahat rodi ayat 14. Asa tatangi homma di bagas rohatan ang dingalat tabi hujaha matuhita songono madiro disi odo hatani Jahoba tuhita saluhuna. Tangi homma hatani Jahoba hamu aliaka bangso parbegu. Jala barita ho kamu mai di pulo-pulo akan adao jala hataho kamu. Ibana na paseralkon Israel na julo, laos ibana papunguho muse, jala ramotanna, songon parmaha dipunguanna. Ay nunga ditobus Jahoba Jakobi, jala nunga dipalua ibana siya tangan ni nagumogo siya ibana. Rodo nasida sogot huhut marolop-olop di pusu ni Sion, jala marrongoman nasida maddapoton denggan basa ni Jahoba. Eme dohot anggur, dohot miak, dohot anak di biru-biru, dohot lobu. Jadi todinasida iko songon porlak natakas di aik. Jaladang be madate nasida. Jadi marlas ni roha ma disi namar baju marhaliang-haliang dohot doli-doli rodi akan tua-tua. Jadi muba ma arsak nasida gabelas ni roha bahenoku. Jala apoloku nasida. Huhut palasok kudung salpu godokna nasian nasailaun. Dungi marlobi-lobi mato dinia kamalim di tabo-tabo. Jala bosuron bangsokku marsauliho denggan basaku ninna Jahoba. Ido yanggo sahakna. Tuhita saluhuna damang dainang na hinaholongan di bagasan guarni Tuhatta Yesus Kristus. Tung macay las doroha molo jupang aka nataparsita di nguluta tarlumobi mai molo malu pita siya nasa parsahiton tarlumobi mai molo boy tagarari aka utang nang rarak manang di dia laos tung las doroha molo jupang haluaon dia kahalak natongod di bagasan parhatobanon manang dia kahalak na tertaban. Ido na tahari koton. Jala ido na di hari koto salhu jolma dia kana tarhurung manang dia kana tertaban. Pembebasan. Haluaon. Harus halak. Panakko pe. Manang harus halak parjaha pe. Tunglas dorohana. Patupahon ibadah syukur. Molo malua ibana jala molo nunga jupang bebas sen penjara ati pe naung takas naung marsala nasida ati pe naung takas aka ulaon na jado na niula nasida idolas ni rohata amang inang sadarion na dibarita hot tuhita na mga rahok kita asa mamereng dopak hata ni debata songon panulilang Jeremia na mga raho sa na bangsona tangihok kamu ma hata ni Jahoba ninna. Totu ido jamita na mabayad jupang sada pakirimo dihita nang jupang sada las ni roha di bangsonay. Ala nunga adong pangapulion. Ala nunga adong jupang di patubigihot dinasida. Harapan yang baru. Sehingga umatnya boleh menerima kekuatan yang baru kembali. Sehingga umatnya boleh menerima kelegaan kembali di dalam jiwa dan hidupnya. Dan harapan itu telah memberikan angin segar. Harapan dan penghiburan yang diberitakan itu telah memberikan kelegaan bagi umatnya. Asa salpu masude akasita ononna. Asa salpu masude nasa aka keputus asaan.
Asa mula margogo muse bangsonai sian halu zona ala habuangan panguhuman na dilaluhod debata di bangsonai atik pe naung takas hajahaton pemberontakan hasalaot dosa do na niulani bangsonai maradopon debata nagok holongi. Amang inang nakita sa luhuna na inaholongan di bagasan guar nito hatta Jesus Kristus. Ati pe bangsonai saya mula ulak mabahay gabe susa pikiran dohot rohani debata. Alay saya totong do di paingot to jala saya totong do di patari dahot debata holong na. Namun Allah melalui Yeremia menyuarakan bahwa pembuangan itu bukan akhir dari segalanya. Yeremia oleh firman Allah mengatakan bahwa pembuangan hukuman yang Allah jatuhkan kepada umatnya bukanlah malapetaka yang menutup segalanya bagi hidup mereka. Bagi Yeremia pembuangan itu justru pemulihan. Ai dopak debatado diarahos si panurang Yeremia bangsone asa mamereng songo dia dalam di debata na naing patureho bangsona. Asa dalam di debata naing pamalupo bangsonai jala ido na diodolhon. Dan itu yang ditegaskan lewat perikop ini. Lewat perikop ini Allah memperlihatkan dirinya. Di pataridaho do hajong-jongan na manang hadirion na songon parmahan. Naso paluason bangsonai mago. Di pataridaho debatado dirina marhite trubuko doho marhite suara ni panurang Jeremia nama dok ibana do debata natuk paluaho bangsona yang sanggup memberikan pembebasan. Jala ibana do debata natuk manariho bangsonai natuk mangalehon pasu-pasu na suk-suk di ngoluni akan narikot dia ka ari-ari ini bangsonai. Allah memanggil, Allah memilih dan Allah memberkati. Itu yang terlihat. Ido na di pataridaho nama inang. Songo di dok di ayat 10 nama dok. Ibana do debata na pasairakon. Laos huhut ibana do debata na papunguhon nang dohot na mangaramoti ninna. Luar biasa kita punya Allah. Luar biasa dan sungguh bersukacita kita punya Allah demikian. Bertanggung jawab do ibadah. Disarihot do hita. Ati pe hirana pamatehon idaon. Uhumanay. Ati pe hirana pasudahot do idaon uhumanay. Luasona jala dilaluhot do akka rimasna tu bangsonay. Alay satokid de. Dang bainon na gumajang rimasna pateridahon na Tuhan itu yakka bangsona hinaholongan nay. Di baedo tikina saluna hobar tu haleheton na ala ikko jupang do hadinggana di bangsona pinilit nai. Di baedo dirina di pataridaho do dirina marhite natu ibana paluaho si Jakob. Di pataridaho do dirina natuk manobus bangsona ininna. Sekalipun 70 tahun lamanya mereka harus mengalami penderitaan, kesusahan dan dirongrong oleh tekanan bangsa yang kuat yang menekan mereka di habuanga Babel ninda songo didok di ayat 10 sadaya manginang. Idolana manginang marhita trubuko didok kata membebaskan. Hata na paluahon totu martudu-tudu o mangarahok kita mamereng dopak situasi. Sudah tentu ini adalah situasi dalam konteks perang. Dalam konteks perang, orang yang ditawan pasti hidupnya akan menderita. Orang yang ditawan hidupnya pasti tidak dapat lari. Dan orang yang ditawan pasti akan terus mengalami siksaan. Dang marnaso si taonon nei. Ala ni aka halak namang gosa-gosa nguluna. Sewenang-wenang melakukan segalanya sehingga tidak punya harapan lagi. Sehingga tidak mampu lagi melihat terang akan masa depan hidupnya. Alai dalam situasi nasi songonomma di dok tu hita manginang, di pataridaho tu hita manginang,
Allah hadir menunjukkan dirinya sebagai pembebas yang setia, sebagai pembebas yang sejati. Naso palwason nahita ikon manaon akan porsuk lobi sian nasa tolak ni gugota. Laos diuruti musaya hatarida ni hadirion debata marhite suara ni panurang Jeremion nama dok ibana do debata nama nobus ninna. Dia Allah yang menebus. Sekalipun dalam sehari-hari kita sudah sering berhadapan atau sering berinteraksi dengan kata menebus dalam setiap aktivitas kita. Tetapi hari ini Allah yang menebus ini memperlihatkan patuduho tuhita tindakan ni debata. Pabahenan ni debata naung mangaleho panobusioni na patuduhon haluauni doho natuk mangaleho kita sada kebebasan saongon nabi nainde debata tu si Jakob ninna yang menggambarkan bahwa pembebasan yang sejati hanya dapat dilakukan oleh Allah. Holan marhite debata do Jupang haluaon dohot pe kebebasan ni asaboi Jupang hasonangan ningulu sian nasa aka nama bahen gabe somar hasonangan roha pikiran nanguluta hita jolma. Tentu amanginang konteks kata penebusan ini diarahkan kepada perbudakan. Konteks perbudakan di mana seorang budak terikat menderita. Nanggoa hape subui ulaunna. Nanggoa hape subui bahenonna. Dia benar-benar menderita, tidak punya kebebasan dan bahkan bebas diperjualbelikan kepada setiap tuan, kepada siapapun. Dan bagi mereka tuan yang membeli budak yang diperbudak demikian, maka mereka tuan yang membelinya menjadi milik orang yang menebusnya ninna. Gabe halak nama nuhorima, halak nama nubusima, nama punahon, halak na diparhatubani ninna. Ido na dipatarida hod debata tu hitamangina. Ditobus do hita. Tutu jepek dohonon nunga debata namarna punahok kita. Dang dirita bedang portibio bedang surya kena masa di ngoluo be namarna punahok kita. Debataro namarna punahok kita tutu pataridahon namai marhite na diaraho kita mamereng. Songo dia dolas ni rohat tadi ngulutau sahak sadario di tahun 2025. Buanot ta dope akan namang kosa-kosa nguluta di tahun 2024 di tahun 2025. Dan dodon niakan masa di tahun 2024 dope akan masa na naik si bulusot di tahun 2025. Hok dope manang nang sonang do hita ala Jupang di hatana nama dok nang dipalua nang ditobus hita. Ini yang kita perlihatkan seharusnya sebagai orang yang beriman bahwa Kristus telah menebus kita. Itulah janji Allah yang telah digenapi di dalam Kristus itu sendiri. Nunga digohi debata hatana dohot haluau namarhite anak na Tuhan Yesus Kristus. Nama baik boy mangulu hita. Nama baik boy tolah sita saha di tahun na baruon. Membuat hidup kita benar-benar penuh kegirangan. Allah dang dia halomohot debata huma susah ngulutau. Sebab Allah tidak ingin membuat umatnya merana lagi songo didok di ayat songo naung didok naking di ayat 12 saat roh di ayat 14. Aidang dia halomohot debata akan arwah di hita. Aidang dia halomohot debata akan ajat iko masa laluonna barang bayanonna di hingulutau. Dan panggilan itu jelas kepada kita manginang. Sebagai umat yang telah beroleh penebusan dan pembebasan, kita dipanggil seperti Allah. Di mana Allah hadir, maka di situ ada sukacita. Di mana ada Allah hadir, maka di situ ada penebusan dan pembebasan. Dan di mana orang Kristen hadir, maka orang-orang Kristen itu dipanggil juga untuk membawa, menghadirkan kebebasan, mendatangkan sukacita, sorak-sorai kepada mereka akan ahumasusa nguluna. Dara mabail lam taba hapit dongani hola Jupang rohita rak marsaor dok nasida.
Dada mabaga belum tabah huma susah dong atai molo jupang rohita rap do aka dong atai. Apalagi molo nunga takas betul-betul borak do si taonon yak dong atai. Ngana hapit lam dipahapit muse. Apalagi borak do jaloon songon halak si tujang nagadak ninna. So itu jang pengagadak dongani lam tabai pasusah muse inna muse matong. Nah, kita dipanggil untuk menjadi orang-orang yang menghadirkan keselamatan dan kebebasan itu. Buaro menota sa bebas dong atay sinaka persoalan na. Buaro menota sa bebas dong atay sinaka tekanan-tekanan hidup manang sudia ka gejola na mabay gabe humasusa pikiran na dong uluna. Kesanalah orang Kristen dipanggil. Tusido hita di Jawa manginang songon nabi na ini debata di hita. Gariada tahe. Nunga dipatuduh debata marhite anak na Tuhan Yesus Kristus nang humokopita nang paluho kita na madok. Marhuaso do ibana marubus kita. Marhuaso do debata manggarar sude dosa-dosa ta. Marhuaso do debata paluho kita. Jala marhuaso do debata nang dipataridahon na marhite Yesus Kristus si. Paubahon hamatean gabe hanguluan na manotong. Ido jaminan na papos rohata asal jupang harapat dihita. Asal jupang lasni roha dia kena porsiai manatap. Ngulu todo masa depata nunga di tangan ni debata. Nah, amanginang nak kita selalu nanahina holongan di bagasan guar nito hatta Yesus Kristus. Lasni rohatai to tujupang dui. Songon na dipatarida doh songon na di hati dakol diturpukon. Dang tarabatan. Dang tarabata belas ni rohani sahala akan au manada gogo ni debata di nguluna. Songo sahala na marbaju marhaliang-haliang dohot doli-doli roh dia kana tua-tua. Ala di pauba debata nasa arsa dohot gondok ni roha gabelas ni roha. Itu Allah yang kita punya. Dia sanggup memutarbalikkan keadaan. Dia sanggup mengubah segalanya. Semua generasi baik tua maupun muda. Manortori rap marlas ni roha marolop-olop. Ala pabayanan ni debata di nguluna. Semua generasi tidak ada batasnya. Ai dia halo mohon debatado. Asa jupang di tajolma las ni rohai do nguluna marhasonangan. Dan ini tentunya diarahkan kepada keselamatan, sukacita yang universal. Jadi dang tarbain awa marlas ni roha lot diriku. HP joloku saya mau nguluna. Dang terbayar roh aku mekel HP dong aku saya tangis-tangis. Dang terbayar roh aku barhasonango nguluku HP adong dope naik kosi urupan. Ai tang yang niba molo jupang las ni roha Tuhan mau leate ma diaka pasu-pasum ni. HP roh ka dong tetangga ala ni dodok ni nguluna naik kosi dung-dungonna. Padahal parmaraan pajono parutangan namun saya matong. Nggak mau. Buaro terbaik kita menghadapi situasi nasi songonia mangina. Tetapi Allah pada hari ini tegas mengatakan sukacita yang universal. Bui rak manortori sude, rak marolopolop sude, rak marlas niroha sude. Ikor rak mekel lo sude. Semua harus bersyukur bersama oleh perbuatan Tuhan yang sungguh luar biasa dan hebatnya. Setiap orang boleh bersyukur karena kita memiliki Allah yang mengharapkan dan memanggil kita untuk bersyukur bersama. Nah tua-tua akan abajar, akan aposo selalu naik korap. Jala disima jupang, na hadir debata, na jongjong debata, na pataridahon, naong digohi baga-bagana, naong dileo salak sakap ahaluauna, doho naong paubahon aka arsaki, gawe kegembiraan, kebahagiaan yang luar biasa manginang. Transformasi dan perubahan yang total. Itu yang Allah perbuat. Allah tidak pernah bekerja setengah-setengah. Allah tidak pernah bekerja pas-pasan. Bukan seperti kita manusia. Yang pekerjaannya yang mungkin hanya setengah-setengah atau pas-pasan. Nasa-nasaiman namusema. Allah yang molo di debata. Iko sahli tuntas do bainonna. Iko go do bainonna. Iko susu do bainonna. Iko puas do bainonna. Sudia kajolma. Iko bosur do bainonna sa jolma. Sebab bagi Tuhan, sekalipun umatnya harus melewati berbagai persoalan kehidupan, bagi Tuhan segala sesuatu, segala pergumulan dan penderitaan yang dialami oleh kita manusia, oleh kita umatnya, sifatnya tidak lama.
Tidak ada yang permanen, tidak ada yang terlalu berat dan tidak ada yang terlalu besar bagi Tuhan. Dan kasih Allah sungguh telah nyata di dalam Yesus yang terus Dia beritakan kepada kita. Nah, toton di patu bego tuita nama dok, di mana Allah menginginkan kehidupan, bukan kehancuran bagi kita umatnya. Terlebih di tahun 2025 ini. Laos napar pudia manginang, di ayat 10 opat, songonang tajahan naking, doh songonang tapayutihu naking didok, bahenon ni debata mamar lobi-lobi tol dinia kamalim di tabo-tabo, jala di pabosur debata mabang sonai laho marsauliho dinggan di basana. Totu, ya hataon martudu-tudu mon, mamereng doh mangarahok kita, laho manada haroroni debata. Hajong-jongon ni debata kehadiran Allah yang selalu datang untuk memelihara kehidupan kita dengan memberikan berkat-Nya, dengan memberikan kepuasan kepada kita. Sebab berkat Tuhan itu sifatnya stabil bagi mereka yang percaya. Berkat Tuhan bagi mereka yang percaya itu selalu konsisten, tidak berubah-ubah. Kita jolma do mamereng do mana tapi hirana asing hati. Di tahun 2024 sono mabalgani pasu-pasu ni Tuhanon. Sono mabalgani rezekion. Hape so masuk dope 3 hari dope masuk tahun 2025. Olah songgok roha ma olah soti di usaha pitoridok. Songon nasing tahun 2025 namun saya matong. Hape tu luari dope lewat. Ngator songon ni hatana. Suide lain di dope sudi. Terus songon ni ma songgok arsak nanang. Songon ni ma songgok langsung gangguni rohai akaholusoi. Laos ima namang gugay do manaro pikiran na mamereng dopak pasu-pasu ni Tuhani di nguluna. Alay yang ko sa aliyo na manginang tong do diot dolot tuitan na pangoton berkat Tuhan itu tetap stabil bagi mereka yang percaya kepada Dia, tidak akan pernah berubah. Dan kita adalah umat yang bersukacita karena Allah tetap setia kepada janjinya. Sekali Allah berjanji, jika Tuhan mau menepati janjinya yang telah dikatakannya berabad-abad yang lalu, maka kita juga boleh percaya hari ini dan untuk seterusnya bahwa Tuhan juga pasti akan menepati janjinya untuk tahun 2025 ini demi masa depan kita dan keluarga kita yang baik yang Tuhan telah rancangkan bagi kita. Di dalam Yesus Kristus Allah sudah menepati janjinya. Dan di dalam Yesus kita boleh percaya bahwa Tuhan tidak akan pernah berhenti menjaga kehidupan kita. Nunga ditobus Jehovah hita, jalan nunga dileod debata tu hita haluau ni, sahat di bagasa tikyo sadario di sarihod dongoluta, yang menegaskan kepada kita bahwa Tuhan adalah pembebas yang sejati bagi kita. Dan hal ini mengingatkan bahwa tidak ada situasi atau persoalan apapun yang terlalu gelap dan tidak ada persoalan apapun yang terlalu sulit bagi Tuhan untuk membawa terang dan jalan yang baik untuk menghantarkan kita kepada jalan keluar membawa kepada kebaikan kehidupan kita. Oleh karena itu datang dan mendekatlah kepada Tuhan. Dapotom matuhani hola di ibana do jupang lasni roha. Hola di ibana do jupang damai nasumurungi. Hanya di dalam Allah lah kita beroleh kepuasan yang sejati. Hanya di dalam Allah lah kita beroleh kelimpahan. Dan hanya di dalam Yesus lah kita boleh melihat bahwa hidup kita punya masa depan yang terang. Atong pos marohata manginang. Pabo suron ni debata do hita marhite haburujonna. Molo burju debata di tahun 2024. Burju dotong debata di tahun 2025. Jalan nunga dipasti hot tuhita marhite anak-anak Tuhan Yesus Kristus ikon marhasonangat dong ulut tahun akan atau tong marsiohot tu debata mual ni las ni roha nang ulut tahun. Amin. Martang yang mahita. Mauliate ma di pasaha roha nami di ho debata para si roha. Debata nasun burju. Debata nama notong di bagasan hasatiao di holong ni rohami nama narihong ngulu nami ubahe boy tol hasahat di bagasatikyon. Ido husaksi hok kami Tuhan. Jala ido na hupa jojor hami Tuhan marhite de puji-puji do las ni roha nami do ulup-ulup nami. Naik ko marlas ni roha do hami totong di bagasa guarmu Tuhan
madalani ngulu nami di tahun 2025. Dang tarbae nakka na masaon, laho mga bati holong ni rohami, ala debata nasun gogo doho Tuhan di ngulu nami. Di hokopodo, jala di haol hodo, jala di opahodo hamile Tuhan. Ubah boy sahat, jala bainomu do hami ikon lam nakkok. Sian hasusa sian hamaulon tunggulu namar hasonangan. Ido na disakapi rohamale Tuhan di ngulu nami. Ati pe surau ni hira na borat perdalen ni ngulu nami on. Molo galeha porsion nami. Alai yang go hatami madok ho do holong ni rohami di hatami. Jala hatami dole Tuhan naikon ha porsion nami. Ido le Tuhan hupangido kami di bagas hatikyon nunga di pati bagi hoko hatam say lopoko matarsuani bagas di rohanami asa manotok kami di bagasan haporsion dohot marhaporuso totong di bagasa guarmu Tuhan asa terbaik kami mangula dohot mabuat sudia ke ulau nami manang ape manang songo dia pe borak na manang songo dia pe aka saka naiko dungdungan nami di tahun 2025 Tuhan gabe neang do bainomu Tuhan ala hodo debata nama nukului debata nama ngurupi hami sonang dongulu nami molorap hami di mian di bagasa kole Tuhan atau ngale Tuhan say ho mana mangaramoti hami ho male Tuhan na mangaraho kami jala ho male Tuhan na mabuah kami tu hati rolas niroha nang pinaradem di ngulu nami ganup marsada-sada pasu-pasu masudia karuas mo nale Tuhan nang hami sudia kana makobasi ho di bagas joromon nang di huriamon ramotomu mahamile Tuhan jala padao masiana kana sohina lomen roha tagamon nami dole Tuhan jala hirimon nami do ngulu nami on ikolam dumingga do lam tabba taun tabba ari tabba kapertikian lam dau duminggan lam tabba toras haporsion nami manada debata ho songon sioko ngulu nami nang paluahu kami jalo tangyang nami le Tuhan posdoroha nami akan adinggani nunga hujalo hami jala ima le Tuhan nanay patuduhon nami marihiting ngulu nami di ngulu nami sigano pari asa sibun hadingganok kami holong ni roha dohot kahaluan na mabuan hasonangan songoko debata nang paluahu kami dohot nang paradeon hasonangan di kami marhite-hite Jesus Kristus Tuhan sioko ngulu nami martangya kami tuho amin. Tapuji matuhata, mari demahita, huhut papungu pelian. Yesus Tuhan
Jelas rohaku mandoki sonang tiki dung cupang Yesus Tuhaki tonde nama ngajari au tarban marlos dirahau sonang tiki dung cupang Yesus Tuhaki. Tatangyak koma peliatan ang tapasaha tu debata martang yang mahita. Ale debata amanami na di Banua Gijang, hodo harorowan di saluhut si leho-lehon na dinggat doho nasa ulibasa na mauliutus. Hupasahat tami masya na nilehom mi tu hami pelian nami tuho. Sejalo may gabe uap na husus di jolom. Pasu-pasu may jalaramoti. Asa huparhasia kami pilihanon pati bulhon harajaunmu di tonga-tonga ni huriam doho di portibion. Buhay marohanami marhiti-hiti todim. Asalam hutadahami godang ni selehom-lehom mi tuhami. Asalam girgir hami madok mauliati tuho. Marhiti-hiti Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Asana nilehoni Ale amanami na di Banua Gijang, saya binarbadia magwarmu. Saya roma harajaonmu, sesaut malomoni roham di Banua Tongo songon na di Banua Gijang. Lehom matuhami sadarion hengluas siapari. Se sama dosa nami songon panesa nami, di dosa ni dongan namar dosa tuhami. Unak kami togi hotu pangujunan, palua mahami sian pangago. Mulak mahamu di bagasad dame, jalo hamuma pasu-pasu nasian Tuhan debata. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata maho. Di sodakot Tuhan debata mabuhina tuho jala asima rohana midaho. Di dopakot Tuhan debata mabuhina tuho jala di pasar madamena tu todim. Amin.